Plan Internasionál ho parseiru sira selebra susesu projetu ne'ebé mak hala'o ona durante tinan rua nia laran, kona-ba futuru ne'ebé seguru no inkluzivu, ao mesmo tempo, taka projetu diversidade no inkluzaun. Country Director Plan Internasionál Timor-Leste, Fátima Soares afirma, hamutuk ho stakeholder sira ba iha projetu ne'ebé ho naran ba futuru ne'ebé seguru no inkluzivu, ne'ebé mak hala'o ona durante tinan rua iha munisípiu sira, liuliu iha munisípiu Ermera, Baucau no munisípiu Dili. No husi projetu ne'e, foka ba iha área tolu ne'ebé diferente, hanesan kona-ba hasa'e konsiénsia iha uma-kain, importánsia ema ho defisiénsia, no haforsa ekonomia ba grupu sira ne'ebé mak atu hala'o negósiu. Hamutuk loron ohin ne'e, hamutuk ho ita-nia stakeholder sira ne'ebé mak relevante, grupu interesadu sira ne'ebé mak iha ne'e, ba iha projetu ida ne'ebé mak ho naran ba futuru ida ne'ebé mak seguru no mós inkluzivu. Entaun, ohin ita hamutuk ne'e hodi selebra susesu husi tinan rua intervensaun ne'ebé mak ita halo ona iha munisípiu sira, liuliu munisípiu Ermera, Baucau no Dili, mós iha munisípiu sira seluk. Ba durante tinan rua balu, ne'ebé mak hetan fundus husi União Europeia, servisu hamutuk entre Plan Internasionál, Arco-Íris Timor-Leste, ho mós ADMTL, ho mós implementasaun husi third party, ne'e maka husi Asosiasaun HAK, Naroman ba Futuru, ho CBRNTL. So, ida-ne'e maka durante ne'e ita halo, entaun ohin ne'e selebrasaun, no mós halo reflesaun. Saida mak durante ne'e la'o di'ak ona, lisaun saida mak ita hetan iha komunidade, no prátika di'ak saida maka ita hetan iha komunidade. Entaun, husi projetu ne'e ita fokus ba iha área tolu ne'ebé maka diferente. Entaun, ita haree ona rezultadu. Primeiru, mak ita hakarak hasa'e konsiénsia iha uma-kain, família sira-nian, kona-ba importánsia husi direitu maluk sira defisiénsia, no mós komunidade LGBTQI. Oinsá sira asesu ba sira-nia direitu, saida mak ita bele halo hodi suporta sira asesu ba direitu sira ne'ebé mak ita iha. Enkuantu Xefe Kooperasaun União Europeia Timor-Leste, Lothar Lehrer dehan, sira apoiu projetu ida-ne'e, tanba hakarak sosiedade ne'ebé inkluzivu liután, liga ba inkluzaun sosiál no ema ho defisiénsia, nune'e sira aloka fundu ba projetu refere, hamutuk 7.000 resin. The funds has been allocated following a competitive procedure, as we do always, and the envelope is around $700,000, a little bit less, euro, of course. And let me say one thing, that besides the financial allocation, is what counts for us is the results that have been obtained throughout the project. And this project speaks loud on the outcomes, not only on the outputs, on the outcomes, on the results. And we are here today to celebrate the outstanding work that the partners have done throughout the years. No projetu ne'e sei kontinua ba iha tinan lima ba oin mai, tanba sira mós hetan rekomendasaun katak intervensaun projetu ida-ne'e tenke haluan ba oin, no daudaun ne'e iha hela faze diskusaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.